belajar lebih memahami iki urip. Jadi kontaknya masih aku ngajari murid yang ini positif. Masih aku ngajari muridku rada elek positif. Nek ngajari apik positif. Guruku ngajari teori tok. Carane nendang positif. Hasilnya ya diajari pencak. Ngajari langsung nyentuh, ngepuk, nendang. Ya positif. Hasilnya kan juga ngajari pencak. Jadi ngono. Omonganmu apa nak diajari Bu Nurul kowe nyambel? Ya pedes sing utama. Pedes iku nang ndi? Ya nang irate. Iso nang irungmu, iso nak sambele ketemplekan nang kuwi. Iso nang mata iso lah. Wong jenenge pedes. Tetep ketemune pedes. Tapi nak nang liyane kan ketemu enak. Kan iki sambel Bu Nurul. Iya. Iklan. Tapi kon tok sing iso iklan. Tembangane tok iklan kan tak iklan. Kaya kan ngono. Sama ada pertanyaan dari jamaah netizen Gus, minta diterangkan soal apa tentang hakikat suro sama sejarah tentang Bung Karno gitu. Kalau kita berbicara tentang hakikat itu ya di dalam dirinya bukan di jagat suronya ini. Ini alat saja suro itu. Apa sih pusaka itu? Anak gue takut hakikat itu. Nah, pusaka itu macam-macam, isok bendera juga sangsaka merah putih, isok keris juga disebut pusaka, isok kujang juga bisa disebut pusaka, bahkan isok batu akik sekalipun bisa disebut pusaka, atau rompi untuk kusumo rompi, nah itu juga bisa disebut pusaka. Makanya lah, hakikat yang di luar ini berbeda. Namanya beda lagi kalau yang dinamakan hakikat adalah filsafat dalam dirimu. Hakikate Ka'bah iku apa sih? Hati kita. Syariate Ka'bah, watu kotak sing ana nang ngene Mekah karo omah iku. Nek jenenge hakikat itu di dalam diri. Nek suruh hakikate apa? Nyusun rasamu. Mulai kowe men. Jangan ada aktivitas. Anak terus hakikate lho. Nggih. Anak syariate suruh apa? Asesuk iki. Bar besaran iki mesti suruh. Iya, syariate urutane kan. Nah, mulailah kita nyusun terus. Latifah-latifah diisi sesuk sura kuwi. Mulai buang-buang perkara-perkara sing elek-elek kuwi mau. Karena sudah begitu, kita akan mengetahui hakikatnya. Yang mana hakikat ini hanya untuk menyingkronkan antara dohir batin awake dhewe dengan jagat ageng lan jagat alite. Jagat alite iku ana Ka'bah, jagat agenge Ka'bane ya iku. Dan disinilah kita berputar. Nang kono iku tawaf, kanan kiri. Nang kene ya tawaf, latifatur rukul biko fisir apa nasuran gakul. Jadi iku hakikate. Makanya hakikat itu yang hakiki untuk dirimu, bukan untuk konsumsi di luar. Yang untuk dirimu. Makanya kalau ada orang tanya, apakah sih hakikatnya suro? Ya dirimu sendiri, ya batinmu. Karena di Mekah sana ada tawaf, maka di dalam batinmu juga harus ada tawaf. Di Mekah sana ada sa'i, bukit Safa dan Marwah, maka di hatimu juga ada bukit Safa dan Marwah, yaitu pikiran dan angen-angenmu selalu wirawiri, kenake piye, kenake Safa Marwah. Maka di sana ada lempar jumroh, harus ada yang kamu keluarkan sedekah, wusta ula akobah, sedekah biasa, fi'il, fitrah, ataupun sedekah yang lebih ekstrim, yang lebih teratas lagi. Terus kemudian kamu baru minum air zam-zam setelah itu, setelah habis lempar jumroh, yaitu mencukupkan dirimu dengan bersyukur, alhamdulillah. Kenapa perenungan ada di masjid? Apa ada di Padang Arafah dibutuhkan itu?
Karena landasan ujian kita untuk tafakur, untuk mengambil suatu keputusan. Ini hakikat haji mabrur. Terus apa? Di dalam haji mabrur itu harus ada kurban, makanya disebut hari raya kurban. Hari raya itu apa? Kesenangan, suatu titenan yang bikin kita suka dan bikin kita bahagia, kesenangan. Justru kita kurban kelong duit malah kudu seneng. Kalau kau belum bisa senang berarti kau belum bisa kurban. Untuk kambing mari kudu ngresulo ndah niyo nang arep. Nah, dalam arti apa? Meskipun kita ngorbankan jasa dia kita melekan begini, tapi hati kita senang gitu loh. Berarti kowe ngerti hakikate haji. Sing repot lah budal haji secara syariat hakikate ora ngerti, nggak bakal diterima Allah. Kenapa nggak bisa diterima Allah? Namanya saja hakikat. Kalau nggak nyampe hakikinya ya nggak akan nyampe Allah. Makanya jari Gus Dur ngaji syariat tok ora nganggo hakikat iku rugi yo. Percuma. Padha karo senam kesegaran jasmani. Gus, Sing sehat apa nih? mau tanya Gus. Untuk puasa suro tadi kan kita mau ada tahapan-tahapan. Misalnya katakanlah kita orang awam, ini belum punya ilmu apapun. Kita mulai dari mana? Apa dari ngisi latifah-latifah itu? Iya dong. Pakai Bagaimana kamu bisa merasakan sesuatu rasa sedangkan badan halusmu itu berupa latifah-latifah yang belum kita kasih konsumsi makan. pertama kali itu ya. Iya dong. Kasih makan badan sehat itu harus dengan makan. Jiwa sehat harus dengan latifahnya sing diisi energi. Makanya kalau orang toreko sejati sebetulnya latifah-latifah ada yang dipakemkan. Umpama dalam seminggu ini berapa? Hari Jumat atau paling tidak sebulan sekali, atau nak kenemen ya setahun sepisan. Luwe kenemen meneh seumur hidup bisa kebacut kon iku. Nah ini enak Gus iki wis setiap hari ya paling enggak 11.000 istighfar 14.000 dan 11.000 bismillah. Allah karo nonton TV karo anu nah esuk bendino makane nek wis dadi wali ku cekelane tasbih mlaku nyekel tasbih deh. Nah iku nek kene kan sik rada wali-wali kukun. Enak wali nanti ya astagfirullah. Kesandung astagfirullahaladzim. Nek kan sampe cuk. Engko wiritane engko Gus bakdo isak Gus. Ya gak apa-apa kan semi-semi. Nah, ngono lah. Gak full. Lagi Pak ini kan banyak jamaah YouTube dari luar pulau sering beri salam ke pulau perlu sampai ke kesehatan selama ini saya tidak berani menyampaikan makanya tadi kan belum datang ke sini kok menyampaikan Gak apa-apa sampai no anakmu arepe lahiran nyampe no salam bapakku bendino ya disambangi. Bukti itu tiba-tiba bapakku gundul. Seru. Angel wis. Angel. Lu pasti guru ketemu kan. Ya iki anak kembar iki ngomong, bapake dhewe iku koyo apa? Gundul, gak percaya ku bengi. Lho ya temen, tapi arek bapake dhewe kok iso. Iya wis kok cek ngiduan bisa. Gak ngono gak iklan lewat gak enak. Tadi zikirnya awal-awal gitu ya. Iya. Bukan la ilaha illallah. Yo la ilaha illallah itu memang dikoskan Oh. ke seluruh tubuh semuanya nafi isbat. Nah kalau kamu ya pertama yang diisi memang Tuhan kita dulu lah. Kalau dalam kepastian dirimu, la ilaha illallah. Perkenalkan dulu asmanya dulu, kemudian sang datnya, sang eksistensinya la ilaha illallah. Nah, itu kan sang datnya Allah. Antara dat, sifat, asma masuk terangkum
dengan zikir la ilaha illallah. Nek asmane tok Allah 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 Allah. Nek eksistensinya, keberadaannya semuanya la ilaha. Penutup. Iya. Ditutup. Punten, Mas. Zikir sir niku sing apik napa, Gus? Allah. Sir iku sing dimaksud sir iku zikir rasa. Zikir sing gak diunekno, sing diningno, sing ngono. Yo sir yang pertama kali dipelajari nafi isbat, melenyapkan segalanya, memastikan yang satu. Berarti la ilaha, tidak ada apa-apa, tidak ada Tuhan illallah kecuali Allah. Jadi memastikan yang satu nafi, yang satu isbat. Seluruh. Ya, makanya disebut afdhalul dzikir la ilaha illallah. Afdhalnya orang zikir la ilaha illallah nafi isbat. Karena di alam ini cuma ada la ilaha illallah. Apa? Suwung dan yang tampak, gaib dan yang nyata. Sing ketok bumi iki karo sing peteng. Itulah sing peteng. La ilaha illallah. Makna ini jelas. La ilaha illallah. La ilaha pada nalusmu hak illallah lagi sing tajaline di sini. Makanya yang kau selidiki selama hidupmu ini apa sih? Lah suwungmu. Badanmu sudah. Ini ginjal, sini telinga, ini hidung, ini mata. Wes tok selidiki berapa puluh tahun. Apa sing durung badan? Badan halusmu sing gak tampak. La ilaha illallah. Golek isumu maka kecekel illallah. Nek ngerti illallah berarti kowe ngerti asalmu suwu. Teko dinene. Kowe ngomong mastekno Allah ada tapi Allah gak ketok. Ning nek kowe ngomong Allah gak ada ning apa sing diwujudno iku Allah. Tetep kejebak kon karo la ilaha illallah. Tetep kejebak karo la ilaha illallah. Assalamualaikum. Salam. Itu suwunge. Menafikan ini termasuk diri ini tidak. Iya, dilenyapkan. Keinginan apa dilenyapkan. Bahkan ono dungo-dungo seorang pendeta ya sebelumnya dia seorang raja ataupun jenderal ke Kacamodo. Kenapa iso suwung? Sang raja itu ditaruhlah jubahnya, mahkotanya Wariske. Pakai dia pakaian putih. Nang dhuwur gunung deh. Berapa tahun? Nggak bisa ditentukan, setahun 2 tahun. Sangat sulit nyuwuno. Gak ngrumangsani duwe Majapahit. Orang ngrumangsani duwe jabatan, orang ngrumangsani duwe ilmu, orang ngrumangsani duwe pangkat derajat. Kabeh tak balekno. Hojas molahu, orang ngrumangsani duwe jisim ingsun. Ho kalbola orang ngrumangsani duwe ati. Ho ngalmola orang ngrumangsani duwe ngelmu. Ho kalbola orang ngrumangsani duwe ruh ingsun. Ho rohabola bahkan aku ora ngrumangsani duwe ruh ingsun. Sangkan parane sampai tuntas. Cahyo mangan cahyo dipanggil sap suwung. Asalnya memang toko suwung awakmu. Kalau saya 54 tahun yang lalu seonggok apa? Sesuatu yang belum bisa disebut. Asalnya kita bahkan dari sesuatu yang belum bisa disebut. Apa nak gak suwung, Pak? Kemudian dari asali manusia sesuatu yang bisa disebut, yaitu apa? Rasa. Dari mana kok timbul kita ini? Dari perpaduan dat rasa menjadi satu dengan cinta kasih. Asal dari bapak dan ibu kita, dari rasa. Kemudian jadi kulit daging itu. Tapi asal diri sesuatu yang belum bisa disebut. Kembali 1 tahun sebelum kamu lahir, bayang. Bisakah disebut dengan sesuatu sebutan? Bahkan nama pun belum terlahir. Jadi asalnya diri adalah suwung, asalnya manungso adalah Rasa. Rasa membentuk dohir, suwung membentuk batin. Batin. Nah itu mulai
sarira. Introspeksi diri karo introspeksi ingsun. Akunya, keakuannya itu mesti ada. Sifat-sifat ketuhanannya itu masih ada. Harus dilemei dengan ilmu. Bisakah kita memegang bara api? Bisa. Harus dilemei karo apa dilemei karo kain. Nyekelan iso. Oleh kon sombong kudu dilemei karo ilmu. Nabi Khidir mateni cacile ora dosa karena dilemei karo ilmu. Beliaulah dengan sadar tangane Gusti Allah gawe ngurangi manusa. Nek duwe ilmu ya takluk. Kowe ora nyentuh oleh nyentuh wong wedok kowe karena dilemei dengan ilmu perkawinan. Tanpa ilmu perkawinan petungi wong sak kampung. Emang bojone nyikmu ngono ae kabeh. Emang anake sapa iku? Dilemei karo ilmu. Ndadekno barang iku apik. Jiwane kene apik. Gak mubadir. Tapi nak kawin gak ngono kan mubadir. Nggih. Padahal wis dilemeki ilmu mucat. Takno. Kau lek ngono. Tapi ngene angel bisa. Angel. Angel wis dibahas. Terus berarti untuk semua jamaah yang munajat, ya, berarti itu ibaratnya sudah masuk lingkaran sini kan ya. Berarti kan secara logika sudah dibuka ya Mas seperti itu ya. Iya, ngikuti terus munajat itu. Ini pasti kebuka, gak mungkin Nah, ya sudah Latifah itu kan yang paling halus, dan dari mana? Bukti-bukti pengetahuanmu tambah pun juga terbuka itu. Kan kadang-kadang kalau orang Jawa kan ora iso nglakoni iki nek urung dibuka kan ngoten. Ya dibuka. Mana munajat itu kan hasil pola membuka dari sesuatu penghadapan kepada Allah. Siapa yang memberikan referensi? Jadi pemberian referensi sama dengan orang kalwat dan puasa sama. Jadi misalnya ada zikir atau wirid atau apapun yang disampaikan berarti dalam bisa dilakukan ya. Iya. Begini ya. Kita mau masuk kepada perusahaan yang mana kita bukan bagian perusahaan. Apa yang kita lakukan? Beberapa kalwat dilakukan tes. Tes 1 kesehatan, tes 2 wis poso, menempa diri, zikir. Munajat letaknya di mana? Referensinya. Aku bisa masukkan ini perusahaan sini karena apa? Referensi ini seorang mursyid. Oh, referensinya dari sopo sing gowo. Orang dalam. Jabatannya apa sopo sing gowo. Makane Cak, rego kon niku dikeki sakmono sampe jengking wowo. Ngono mitnah aku cangkrik. Kon mlebu dadi jenderal iku lho pira duwe. Umpama gendeng wowo. Referensi ya. Iso masuk perusahaan itu ada beberapa macam. 1, ikuti prosedur nyata, lamar pekerjaan. Nah, iya loh. 2, bos perusahaan itu kecemplung sumur terus kon nulungi kemudian dia berbalas budi. Oke, dan itu 1,1 juta mungkin kemungkinan. Nggih. Iku murodun 1,1 juta. Yang 3, referensi sopo sing nanggung, sopo sing menjamin. Tanggung jawab. Padha nek awakmu dihukum. Penangguhan tahanan, sopo sing jamin nek iki gak mlayu? Saya suaminya, saya istrinya, boleh. Nek suami istri padha dene dinilai karo penyidik. Kok gelem gak dikabulno, Pak? Terus apa? Dilala pengacara nih saya, Pak. Oh, kon gelem ta? Ya wis, ayo. Kan ngono. Tergantung referensi. Tidak dimintai duit di sini referensi. Nah, kenapa kok awakmu kok ana sing jamin kon iso keluar dari penjara dan kamu bisa bebas enak? Karena sing jamin pengacara. Pakai duit ndak? Pakai. Gratisan coba gelem pengacara. Sing referensi.
sawape ki elong iki. Aku iki penuh resiko lho. Resiko. Nggih. Anak kowe mlayu sing kena dam sapa? Kemarin pengacara. Jamin. Yo. Pensi, Pak. Dalam tadabbur suatu ayat itu semuanya ada. Makanya aku nak ngomong karo guru-guru itu penggolan aku nak ono sing apik. Nak ono sing indah. Guru ngerti wong ngono. Nggih. Sing mentah-mentah ngono. Donge kepengin ngerti, Pak. Karepe menungso iku biarpun ono sekolahan kan digolek sing gratis ya. Nggih. Lah sing gratis iku mesti ono tukone gak enak, Pak. Wis salah. Gurune yo amburadul. Sak karep-karepe. Ono sing gratis iku wong ngajari akeh, Pak. Tapi kau ketahui dia bukan ulama juga. Kau dikongkon poso gak tau bayar aku poso, oh dek dadi gak dadi ya gak resiko. Lah iya toh, apa awakmu kono, wah ora perlu bayar aku, mergo kon gak ero jaminan toh. Nggih. Dadi gak beresiko. Engko karek gampang nek gak dadi ngomong kon kurang sabar, nek dadi lho kon ero sapa aku. Itulah manusia. Gak warani jamin antara jadi gak jadi. Jadi landasan ukuran kita. Begitu sarannya itu. Jadi kalau kita mau itu yang sebenarnya terjadi itu harus disinkronkan antara dohir dan batin. Itu sebetulnya sama ceritanya, cuman kapasitas luasnya yang berbeda. Karepe yo. Penanggune enak sing arep iku nak naik haji yo. Apa meneh omahe nang ngarepe Ka'bah. Ya siji ukuran iki, Cak. Siji ukuran mosok Pak Bon iku ya kudu pinter nang Pak Bone universitas itu kudu seorang profesor tak tanyai. Tak tanyai kon. Mufti Ka'bah sing jaga Ka'bah iku apa ya seorang wali tak tanyai. Iku sing jaga sekolahane iki. Profesor kan? Malah profesor gak jaga sekolahan, Cak. Jaminan tanggung jawab atas semuanya itu. Tadi malam saya juga berpikir gini Gus, wah enak ya yang dekat dengan Gus bisa setiap hari ketemu. Kayak nggak kayak saya dulu ada satu minggu sekali. Enak pada intinya kan kita kan mendekat. Nah, tetapi beban kewajiban yang berbeda Pak. Padha wae seorang presiden itu nek durung dadi presiden enak kaya Bapak Jokowi. Apa-apa dituruti. Kok dadi kono nak sumpek. Padha wae kon ndelok aku enak Gus wis nyampe di tingkatan iki lho. Ngalang-alangi wong duwe utang 100 miliar, Pak. Lek mergo gak iso turu iku ono loro. Pikiran ae wis. Gak iso turu kepikiran. Apa gak iso turu nikmat. Wis akeh-akeh kepikiran. Mas Yogus ini. Nek gak iso turu iku ono loro perkara. Gak iso turu nikmat. Alah, nek mung nikmat tok, wae awakmu turu-turu ae mari kelon iku. Mergo nikmat. Nek kepikiran, Pak. Kabeh ku mikir landasane ati was-was. Dosa iku masih meneng iso dosa. Ya apa wong jamaah akeh, kono njaluk pengestu ndongaku kelalen Mas iki. Dosa iki. Padher temenan awake iki. Ono wong njaluk pengestu tibane aku kelalen. Makanya aku kan ngomong sama si Aci sama Gus Koirun. Ditertibno. Sebetulnya sebelum menyentuh aku tolong catet dan hajatane opo. Hingga aku nak pas masuk tak woco paling gak Fatihah aku gak dosa. Sedangkan mereka ngarep-ngarep wah aku didongeni Gus. Tibakno aku lali gak. Ya kaya Mbak E sing wingi waduh lali sepurane. Ya njaluk sepuro karena gawe mlebu dosa. Wah sepurane sik wong kakean tamu. Ya tadi nek ana tamu ngono kuwi adane kudu ditulis lho. Duwe maksud apa? Oh tamu. Nah, itu ditulis. Cek aku gak kakean dosa, Cak. Tulis tadi, oh iki wong 17. Mari wong 17 tak saring.
Sing iki dong-dong ngono ora perlu wong intine njaluk donga ambek wawasan to. Nah iki. Nah, kemudian ada yang beberapa poin sing aku ora patek dong, tak celuk. Piye ceritane iki? Ngoten niku tak sempurnakno dhewe kudune ngono nak biyen aku nang pondok ngono. Nah, aku nakno dhewe ngene. Engko nek ana eyange baru aku ngomong ngeten ban iki wong wonten tiyang ngono. Nah, kowe iso ngatasi apa ora belajar le. Belajar. Nah, engko nek wis mari diatasi diwiriti ngono dikekno eyang, disabdukno karo eyang wis keke. Lek ngene iki kadang-kadang kelalen iku dosa iki. Karena kayak so turu mikir iki. Ada orang yang muka sapa betul, dia lihat gak bingung sampai ono sing nangis kan delokake. Kok sampean gak bingung, bingung, tapi tak tutupi karo guyu bae. Makanya begitu 1 2 3 saya mesti diem. Diem itu ngamali Fatihah, jagani nek ono cadangan keliru lho ban serep. Nah, ban serep to iku Fatihah tak agasi ngono. Lho tak sambung rantai. Dari doa iki tak sambung rantai nang ngene lho. Kayak siji loro telu tak catet kan. Setelah itu aku masuk ngono mesti tak buka HP ini, tak teliti. Ono mesti ono ngomong telu HP ku ya kandhane fotone ndeloki. Nah, aku nak buka situ-situ baru. Ngono nek aku. Nek mantan gak. Wah. Iku modelnya iku gitu-gitu. Tak mandi sik yo. Sumuh aku. Nah, Gus,